Keras. Yang mau lihat UBI sial, teriak paling kencang. Satu, dua, tiga. Bapak Ibu, sambutlah Upiak Michelle. Manga siko rami-rami? Ah, masalahnyo. Assalamualaikum. Demi Payokumbuah, Pesil rela ndak maisi acara lek Pesil ka Palembang. Demi Payokumbuah, Pesil rela pulang dari rantau urang. Iyo. Babayo penggemar Pesil. Siap. Ah, sini ah. Iyo. Membludak. Kenapa Pesil cinta? Karena urang tuo Pesil, urang Canduang, dakek dari Payokumbuah. Canduang di Labuang. Ayah Pesil, istri pertamonyo, urang Situjuah Banda Dalam. Pesil punyo kakak padusi, urang Situjuah Banda Dalam. Badakekan jo rumah Ibu Melati rumahnyo. Pesil lahia di Balai Gurah, masuak Bukittinggi kan? Pesil gadang di Pariaman. Jadi Pesil punyo mamak babini lo ka urang Payokumbuah. Iyo, itu alasannyo Pesil cinta ka Payokumbuah. Terima kasih, malam ko bakumpua awak basamo di siko. Pesil ndak manyangko nan kini labiah meriah daripado waktu awak basuo di Jalan Gadang dakek pasa. Rami bana, alhamdulillah. Malam ko alhamdulillah lai ndak hujan. Rombongan nan pakaikan saruang, ma? Nan pakai daster, ma? Uni pangicuah, Uni lah pakai daster, nunjuak tangan lo. Ah, rombongan pakai kain saruang ka muko. Pesil bawa rombongan, namo rombongannyo Perkasa. Preman kain saruang. Ya, dalam rangka Malam Hiburan Rakyat, HUT Kota Payakumbuah, Pesil terharu sekali sempat dapek postingan koran yang bunyinyo, Payokumbuah menyediakan 3M untuk ulang tahun kotanyo. Pesil heran, Pesil baco sampai ka bawah. Kironyo 3M tu murah, meriah, merakyat. Pesil takajuik. Waduh. 3M. Waduh. Banyak. Kironyo murah, meriah, merakyat. Menghibur, ya. Sang pemilik rompa merah. Awas kamera, Dek. Aduh. Oh, ndak usah. Ya. Kamera tertolak. Wow. Kamera banyo. Ya. Malam ko ada beberapa angkup yang alhamdulillah. Ulang dah, tunggu, tunggu, siap-siap mangecek, Bang. Tunggu, Bang. Tunggu. Halo. Pesil alhamdulillah, malam ko akan membawakan beberapa lagu yang dak asiang di awak lai, nagari Minang. Kebetulan lo pemusiknyo sangajo pulang, itu Bang Nelson Sikumbang. Pemusik dari Di Kedipnyo Aku. Satu lagu untuk Payokumbuah. Tepuk tangannya, Bang. Woo! Dikedipnya aku. Tepuk tangannya, Bang. Dikedipnya aku. Aku ndak mau dikedipnya juga baru. Dikedipnya aku, dikedipnya aku, aku tak mau doh. Dikedipnya juga baru. Hei! Kok jadi uda ka balai, tolong balikan kain rancak. Kok sayang uda ka denai, tolong cukup bulu katia. Dikedipnya aku, dikedipnya aku, aku tak mau doh. Dikedipnya juga baru. Hei! Tangan di atas. Kaki di bawah. Laki tinggal di rumah. Hei. Masuk dalam. Babelok jalan ka kambang, singgah sabanta ka Bukik Lampu, namanya urang nan dalam asam buah tu. Dikedipnya aku, dikedipnya aku, aku ndak mau doh. Dikedipnya juga baru. Hai, sebelah kiri, mas, suaranya. Nah, urang Tanjuang Barulang, nan balayari lah sanjo, dari jauah uda galang, ado bininyo. Oke, malu-malu lah, Bang. Aku ndak mau doh. Nya juga baru. Ha! Asik! Ha, ha, ha. Urang Tanjuang Barulang, balai hari lah sanjo, dari jauah uda galang, sajak bilo uda gilo-gilo dah. Sapo, Bang? Dikedipnya aku, dikedipnya aku, aku ndak mau doh. Dikedipnya juga baru. When you tell me that you love me, maafkan aku mencintai. When you tell me that you love me, I love you, I love you. Ha! Suaranya! Ha! Ha! Nan di balakang, mas, suaranya! Manajer Rupiah, mas, suaranya! Apo? Beko lomba bakureh, Bang. Beko. Oh, lu jadi dalam tak lanjut sibu, beko. Iya. Hah? Ya. Spesial terima kasih bana sabanyak-banyaknyo. Terima kasih bana sadalam-dalamnyo untuk warga Payakumbuah nan tacinto. Terima kasih kepada Bapak Wali Kota Payakumbuah, Bapak Wakil Wali Kota Payakumbuah, Forkopimda Kota Payakumbuah, Kepala Dinas Pariwisata, Pemuda dan Olahraga Payakumbuah, Kepala OPD se-Kota Payakumbuah, niniak mamak dan tokoh masyarakat, bundo kanduang se-Kota Payakumbuah, Ketua KAN se-Kota Payakumbuah, dan masyarakat se-Kota Payakumbuah. Wuh! Oh, jauah-jauah kadang bajalan kaki ni di rumah ni, ndak manyasa caliak urang gilo tu, bosku. Mereka nyo, amuah lo mancaliak itu. Ndak apa mereka. Lanjutkan mereka. Urang artis ko, urang pakai sepatu tinggi, pakai baju kambang, pakai baju rancak, mandi urang. Iko lah ndak mandi, masuak TV lo. Hah? Isi lah apo? Saruang baru, ndak lah 3 hari ndak cuci. Di Indosiar, Antv, RCTI ko juo pakai di patang. Amuah babang mambalian. Hah? Balian ciek, yo bana lah. Nan motifnyo karuang simin deh. Iyo. Iyo, jadi. Ya. Iya. Ya. Pisi lai lamo siko, sampai kuah tigo. Lai talok, sampai kuah tigo. Pisilnyo turun, tapi urang rami bana. Mati pisil ko. Rami ko urang. Aduh, rami lai. Nanti kita sama-sama main balon, ya. Ya, pemirsa, tuan. Lai buliah anak umur 13 tahun naiak? Oh, Pak, Pak! Apak punyo balon? Niang jo Pak tu. Alah. Ya, satu lagu dari album Isil. Goyang sasamo di. Tapuak tangan yo, Ma. Wuh. Hei. Asik, asik. Satu lagu dari album Isil, Emang Uda Sia. Ha. Wuh. Ha. Katanya cinta, katanya setia, malam minggu udah apel samo sia. Kok tak bapitih, baru mandakek, kupak-kupak saku dedek babang buek. Dikirim pulsa, tiado kabar, kironyo indohoi dengan yang lainnya. Kok kurang aja bana, pitih sajo takana, yo sabana tega. Emang udah siap, anak buruak itam pulo. Kalau lai gagah, jangan ialah biaso. takziah. Tu pangalaman tu, pangalaman pribadi. Diisian pulsa ndak awak nyo telepon ni doh. Iyo, tu lah. Alah, alah. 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 Baa kok alun? Alah. Makin lamo makin rami. Pasien yo turun, tapi dek rami bana. Ya, beko di, beko lah yo. Alah. Alun. Ya, tambah. Oke, kita tambah bersama kedua MC. Iya. Terima kasih. Gila. Anu lah dah. Eh, Upi, ciek lai, Upi. Upi. Ciek lai.